Kaum muslimin muslimat rahimakumullah, berikutnya kita akan ikuti bersama dakwah Bapak Tuan Guru Bajang, Doktor Kiai Haji Muhammad Zainul Majdi, MA, dengan pokok uraian Jangan Tunda Berbuat Kebaikan. Dari studio kami mengucapkan selamat mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdal hamidin, hamdal syakirin, hamdal zakirin, hamdal radin, hamdal mustaghfirin bil ashar. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا معبود إلا إياه. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للأمة وكاشفا للغمة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Hadratul mukarramin yang saya muliakan, bapak-bapak, para tuan guru, para masyayikh, para ustaz, para mudarris, para pimpinan masyarakat, tokoh dan sesepuh masyarakat, matta'anallahu bituli hayatihim, matta'anallahu bituli hayatihim wa ballaghallahu munahum. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan umur yang panjang sepanjang-panjangnya kepada seluruh pemimpin-pemimpin kita, orang tua-orang tua kita, guru-guru kita dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, para panitia pengajian yang saya hormati, bapak-bapak dan ibu-ibu, saudara-saudari, kaum muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat, nahdliyin nahdliyat, rahimakumullah. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan rahmat, hidayah dan inayah kepada kita semua. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalam kesempatan sore hari ini kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pribadi merasa bersyukur kepada Allah, dan mudah-mudahan juga semua yang hadir sama rasanya, sama hatinya. Mudah-mudahan semuanya juga hadir di tempat ini dalam keadaan ikhlas, dalam keadaan hati yang baik, dalam keadaan kita cinta mencintai, di dalam keadaan kita saling sayang menyayangi, karena itulah yang merupakan jiwa dari orang yang beriman. sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa orang yang beriman itu masalul mu'minin fi tarahumihim wa tawadudihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid. Idza ishtaka lahu udwun tada'a lahu sairul jasadi bis sahari wal humma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis ini bahwa perumpamaan orang yang beriman fi tarahumihim, di dalam kasih sayang di antara mereka, wa tawaddudihim, dan dalam keadaan saling cinta mencintai di antara mereka, wa ta'atufihim, dan kedekatan di antara mereka, kamathalil jasadil wahid. Ibaratnya semua umat Islam yang jumlahnya lebih dari 1 miliar diibaratkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibarat satu badan, satu batang tubuh yang wajib untuk saling jaga dan saling pelihara serta saling cinta mencintai. Ini adalah suatu nikmat yang sangat besar kepada kita semua. Bagi umat Islam yang ada di Nibas, kemudian yang ada di Masbagik, yang ada di Pancor, yang ada di mana saja, pada hakikatnya kita ibarat kamathalil jasadil wahid. Bagaimana perumpamaan al-jasadul wahid disebutkan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza ishtaka lahu udwun." Apabila ada satu bagian anggota tubuh itu yang merasa sakit, tada'a lahu sairul jasad bis sahari wal humma, maka seluruh badan kita juga merasa tidak enak. Ibaratnya seperti seseorang, apabila kepalanya pusing, dia tidak bisa jernih berpikir. Dia tidak bisa lancar melaksanakan kegiatan aktivitasnya. Salatnya pun kadang-kadang tidak khusyuk karena kepalanya pusing. Nah, ini salah satu gambaran yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua untuk menumbuhkan semangat saling cinta mencintai. Harus tetap saling kangen, nggih. Banyak cara kita mentahqiq, banyak cara kita mewujudkan cinta siq araq leq ate. Banyak cara kita menampakkan kasih sayang, merasa saling sayang menyayangi yang ada di dalam hati, di antaranya yaitu bit tazawur. At-tazawur maknanya saling datang mendatangi, saling ziarah menziarah, saling gitaq. Jangan hanya pada waktu sakit, di dalam keadaan sehat pun kita tazawur. Untuk apa? Supaya mudah-mudahan yang ada di dalam hati kita ini, dari rasa cinta siq araq leq ate tiang pelungguh, mudah-mudahan semakin lama semakin besar, semakin kuat, nggih. Di dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menyebut, "Man lam yahtamma bi amril muslimina falaisa minhum." Siapa pun orang Islam yang tidak peduli, dia ndak mau tahu, ndeqne mele nenaoq dakaq dengan susah. Orang susah, orang sedang melarat, orang sedang menderita, orang sedang sakit, orang meninggal bahkan, dia tidak mau tahu. Yang penting perutnya kenyang. Yang penting uangnya banyak. Yang penting bisnisnya lancar. Padahal banyak saudara-saudara yang lain yang sedang kesusahan. Banyak umat Islam yang butuh bantuan, minimal bantuannya dengan doa, tapi dia tidak peduli. Orang yang seperti itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yahtamma bi amril muslimin falaisa minhum." Sai-sai dengan si ndeqne peduli, ndeqne mele nenaoq. Apa bahasane ndeqne mele nenaoq? Orangnya cuek, ndeqne mele nenaoq. La mubalat, kata orang Arab. Dia tidak mau peduli, mau ada gempa bumi, mau ada kebakaran, mau ada apa, dia tidak peduli. Yang penting rumahnya aman. Yang penting badannya sehat. Yang penting hartanya terpelihara. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan si ndeq naraq periak-periak leq dalem atene, ndeq naraq idap kasih sayang leq dengan, ndeqne mele nyantunin batur, ndeqne mele betanjaq basan dah. Ndeqne pilih nanjaq batur, ndeqne milih beketoan keadaan batur, ndeqne, pokokne ndeqne milih ngurus dengan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Falaisa minhum." Orang itu pada hakikatnya tidaklah masuk, benar-benar masuk di dalam barisan orang-orang yang beriman. Inilah yang kita harapkan, mudah-mudahan selalu Allah Subhanahu wa Ta'ala jaga persaudaraan kita, kekompakan kita, nggih. Tadi dibacakan oleh qari, masya Allah, ayat yang sangat luar biasa yang sering kita dengar di mana-mana. Ada di ayat itu ada dua macam, wal takun dengan wala takunu. Wal takun maknanya apa? Wal takun maknanya hendaklah. Apa hendaklah? "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam ayat ini, "Wal takun," hendaklah. Ada dua di sini, nggih. Yang pertama wal takun, yang kedua wala takunu. Nanti tiang mau suruh pilih pelungguh mana yang pelungguh mau pilih. Yang nomor satu atau nomor dua. Tapi sebelumnya tiang jelaskan apa maknanya. Di dalam ayat yang pertama ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair." Hendaklah ada di antaramu. Dan bahkan sebagian ulama mengatakan min lil bayan, artinya apa? Hendaklah semua kamu, wahai umat Islam, baik di Nibas, baik di Lombok, baik di Indonesia maupun di mana saja. Ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut tiga macam kualitas di dalam ayat ini. Tiga macam sikap sebagai umat. Yang pertama, yad'una ilal khair. Yang namanya umat Islam tidak pernah mengajak kepada yang buruk, yang jelek, yang menghancurkan. Selalu umat Islam itu yad'una ilal khair. Apa makna al-khair di dalam ayat ini? Para ulama menjelaskan al-khair fi hadhil ayah bimakna dinal Islam. Umat Islam itu pegaweanne leq dunie nejak dengan gawe perintah-perintah agama. Nejak dengan aning pegawean siq solah. No pegawean dengan Islam. Sehingga apabila araq dengan Islam, pegaweanne nejak dengan aning kemaksiatan, nejak dengan aning kelengian, nejak dengan aning perpecahan, nejak dengan aning saling umpat, nejak dengan aning saling, pokoknya hal-hal yang jelek, maka orang itu tidak sesuai dengan kualitas yang disebut oleh Allah di dalam ayat ini, yad'una ilal khair. Kemudian yang kedua, wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Sifat yang kedua, ndak pernah bosan. Karena kalau bosan dalam kebaikan, itu suatu kerugian, nggih. Kalau bosan dalam kebaikan, ngaji misalnya. Diajak ngaji hari ini, "Ayo kita ngaji," mau dia jalan. Besoknya, "Ayo kita ngaji," "Eh, bosan saya tokol," katanya. Terus mau ngapa? "Adekan saya tokol, saya mau di rumah saja." Apa pegawean leq bale? Tokol endah. Yoh. Katanya ngaji, ndak mau ngaji karena bosan tokol. Ternyata teketoan, apa pegawean dah? Kenapa ndak mau ngaji? Ya, ku leq bale. Ngumbe leq bale? Tokol masih. Padahal tokol leq bale, biasane mun tokol leq bale kan baturte rokok, nggih. Mun mamah, baturne kopi, nonton TV, kira-kira dapat pahala apa ndak? Hah? Jangan kita bicara masalah dosa. Kira-kira dapat pahala atau ndeq? Oh, tidak. Tapi kalau kita datang ke pengajian, kita datang ke majelis taklim, kita datang ke majelis zikir, kita bersilaturahim, langkahkan kaki pergi ke rumah saudara kita untuk bersilaturahim, maka setiap langkah kita itu dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna bikulli khatwatin hasanah wal hasanatu bi asyri amsaliha." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu langkah manusia berjalan dari rumahnya, sugul lekan balene, lalo aning pengajian, lalo aning mbe malik, lalo aning masjid, lalo aning taoq dengan berzikir, lalo aning balen batur bersilaturahim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna bi kulli khatwatin hasanah." Satu langkah itu akan diberikan satu macam kebaikan, dan satu kebaikan itu akan diberikan ganjaran 10 pahala. Coba de rekeng lekan balen de, pire langkah wah de lampaq. Lampaq lekaq lekan balen de. Montor, yoh, laguq tiang jaq taek montor, pade endah. Taek montor sino, setiap kali roda sino berputar, mauq side pahala. Itu janji dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan ada nama bosan dalam kebaikan, nggih. Jangan bosan, jangan merasa sudah cukup dengan kebaikan. Itu salah satu yang selalu ditekankan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh ada sa'amah. Makna sa'amah itu bosan. Kemudian yang kedua, tidak boleh ada taswif. Makna taswif itu apa bahasa Mas Bagiqne? Ah, laun juluq. Ya bahasa anda? Hah? Laun juluq kah? Alur batur juluq kah? Aku bareh. Hah? Ah, alur batur juluq, katanya. Aku jaq jemaq-jemaq, katanya. Lemaq juluq, bareh juluq, taun depan, bulan depan, minggu depan. Inna lillahi wa inna. Kata Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man futiha lahu babu khairin falyantahizhu, fa innahu la yadri mata yughlaqu anhu." Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan leq ite, ini pesan yang kedua setelah yang pertama tadi. Kalau pesan yang pertama, dendeq tebosan, nggih, leq sileq bagus. Leq dalem siq bagus. Kemudian siq kedua, dendeq tegirang bareh-bareh. Jangan mengatakan bareh juluq, bareh juluq, bareh juluq, jemaq juluq, minggu depan, bulan depan, tahun depan. Kata Nabi, siapa saja yang dibukakan oleh Allah, sai-sai dengan siq tebukaqang, tebeng kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibukakan satu macam pintu kebaikan, falyantahizhu, maka segeralah dia manfaatkan kesempatan itu. Fa innahu la yadri mata yughlaqu anhu. Karena tidak ada seorang pun yang tahu kapan pintu itu akan ditutup oleh Allah. Apa yang dimaksudkan dengan pintu kebaikan? Misalnya sehat, inu pintu kebaikan. Begitu kita sehat, laksanakanlah kebaikan. Karena tidak ada yang tahu hari ini kita sehat, siapa tahu besok kita sakit. Tapi mudah-mudahan kita sehat terus, ya. Walaupun tidak mungkin nama sehat terus itu ndeqne mungkin. Tidak mungkin ada orang yang sehat terus. Kecuali dulu ada yang sehat terus, ndak pernah sakit. Namanya Fir'aun. Fir'aun diajak dia untuk beribadah kepada Allah, ndak mau dia. Apa kata Fir'aun itu? "Oh, saya ini," kata Fir'aun, "saya ini yang pantas jadi Tuhan. Karena saya ndak pernah pusing. Pusing saja ndak pernah, apalagi yang lain-lain." Kemudian Fir'aun itu katanya isiq sehat, nah, nggih. Setiap kali makan, habis satu onta makannya. Terus tidak buang air kecuali sekali dalam 40 hari. Mele side ngeno? Ndaq tetu mele side ke. Yuh, ndaq sakit perut. Ndaq sakit perut, terus makan, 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 ndaq perlu ke WC. Nah, Fir'aun dikasih nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq nuah sakit. Karena nikmat yang demikian besar, dia tidak bersyukur, dia lupa, justru menjadi kufur. Kalau kita aja, kita berharap kepada Allah mudah-mudahan kita sehat nggih. Tapi kalaupun kita sakit, kita terima sebagai qada dan qadar. Sambil kita ikhtiar tadawi, artinya pergi ke mantri, pergi ke puskesmas, pergi ke bidan, pergi ke ustad untuk dibacakan Fatihah misalnya atau beli obat, itu semua ikhtiar. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, siapapun yang dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala babu khairin, diberikan kesehatan, manfaatkan sehat. Apalagi yang merupakan babu khair, uang, itu juga babu khair. Kalau kita sedang kaya, manfaatkan kekayaan untuk melakukan yang baik. Jangan pada waktu kaya kita ndak mau bersedekah. Pada waktu kita sudah jatuh miskin, baru kita melet bersedekah. Loh, jemaq jaq mun ku sugih malik jaq bersedekah wah katanya. Padahal waktu dia sedang kaya ndak mau dia bersedekah. Dia sedang kaya ndak mau keluarkan zakat. Oh, itu berarti orang yang lupa kepada nikmat Allah. Siapa saja yang dibukakan pintu kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, falyantahizhu, manfaatang pintu kebagusan sino, tama leq lawang kebagusan sino, kadu ya leq dalem siq bagus. Fa innahu la yadri mata yughlaqu anhu. Karena sesungguhnya orang itu tidak tahu kapan pintu tersebut akan ditutup oleh Allah. Ndeq tetaoq piran ite, misalnya ite sugih nangke, ndeq tetaoq sang, nggih. Sang. Laguq mudah-mudahan ndeq. Sang tiba-tiba seperti kisah Nabi Ayub alaihissalam. Dicoba oleh Allah sedang kayanya, sekaya-kaya, tiba-tiba bangun pagi-pagi semua hartanya, semua tanaman di sawah habis terbakar. Onta, sapi, kambing habis mati. Anak-anak habis mati. Itu cobaan dari Allah. Bisa saja juga menimpa kita. Maka mumpung ite masih sehat, ke tepacu-pacu nih, ibu-ibu. Pacu-pacu leq dalem siq bagus. Pacu-pacu de mongkaqang semamaq dah. Iya, dendeq girang gerumun. Karena mongkaqang semama sino termasuk babu khairin endah. Kalau niatnya ikhlas seorang istri berkhidmat pada suami, maka insya Allah istri itu akan dikumpulkan bersama suaminya di tempat yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala. Hum wa azwajuhum fi zilalin alal araiki muttakiun. Mereka orang yang laki-laki, orang yang beriman siq bagus-bagus. Wa azwajuhum, bersama dengan seninaq-seninaqne laeq siq araq leq dunia. Itu sebagian ulama mentafsirkan seperti itu. Mereka akan bersama-sama alal araiki muttakiun, fi zilalin alal araiki muttakiun. Orang sedang kepanasan di akhirat, nanti pelungguh kalau berbakti sama suami pelungguh, nggih, nanti akan ketemu lagi dengan suami pelungguh. Kemudian bapak-bapak juga akan ketemu lagi dengan istrinya. Dalam keadaan apa? Orang semua kepanasan. Mereka suami istri yang saling cinta mencintai, yang saling taat, saling berbakti, itu akan berada pada naungan, diberikan naungan oleh Allah Subhanahu wa taala, alal araiki muttakiun, duduk berleha-leha. Apa bahasa anda berleha-leha? Besantai-santai tokol semaiq-maiqne petokolan. Di mana dia duduk? Alal araik. Araik jamak daripada arikah. Arikah itu maknanya sofa. Tapi sofa di akhirat tidak sama seperti sofa di dunia. Kalau sofa di dunia setahun robek dia. 2 tahun ada kutu, apa namanya tuh? Temayong. Kalau kita duduk digigit pantat kita, gatel sekali. Kalau di akhirat ndak ada. Nah, itu bagi orang yang taat, orang yang baik. Maka menjadi istri itu juga pintu kebaikan, nggih. Mun de tao leq semamaq de, ndeq kanggo girang gerumun-gerumun. Nah, senina doang tao semaman ndeq. Seninaqne jaq santer meletne. Apa kata seninaqne? "Eh, ku sayang semamaqku. Mudah-mudahan dengan taatku leq dunia, mudah-mudahan ku bareng eraq leq akhirat." Laguq semamaqne dalam atine apa ongkatne? "Le, seninaqku leq dunia sini pas-pasan ruanne. Jemaq mudah-mudahan tegentiq siq ingesan bidadari," katanya. La ilaha illallah, mesaqaken. Aduh, wah nih. Dendeq nengen, oh, sida leq senibas nggih. Jangan begitu. Nah, kangen sida bareng seninaq dah. Hah? Melen dah bedait eraq leq akhirat endah? Hah? Atau tegenti si bidadari? Hah? Nah, itu satu tafsiran nggih. Artinya bagaimana artinya? Artinya apabila tebagus, jari si semama endah harus sayang leq seninaqna. Karena apa? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Harus dia pandai riayah, harus dia pandai membimbing, harus dia pandai menjaga. Jangan menjadi suami yang sebagian orang sekarang. Orang sekarang katanya orang modern. Suami katanya orang modern diberikan masuk ke rumahnya, mama dengan mama, kenalan istrinya masuk, dia tinggalkan. Katanya bicara bisnis, katanya bicara kerjaan, tidak ada mahram. Itu yang disebut dalam agama sebagai ad-dayyus. Alladzi yuqirru fi ahlihil khabas. Yaitu seorang suami si ndiq naraq perasaan apa, cemburu bahasante? Hah? Ndeq naraq perasaan cemburu leq atene. Alurangna, apa namanya, seninaqna ngumbe-ngumbe pegawean. Oh, bukan begitu orang Islam. Ndak boleh begitu, nggih. Kata ada istri katanya, katanya, kalau suami saya di rumah sang taune semamaqku, katanya. Apa kenanda tao? Dakaq ndeq ku sembahyang, ndeqne kumbe-kumbe aku siq semamaqku. Aku sugul kekelem, sang bagus atene, sang, ndeqne kanggo ngeno jari semamaq. Ada batasan-batasan. Ada tanggung jawab dan kewajiban. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para hadirin hadirat muslimin muslimat Nahdliyin Nahdliyat yang berbahagia. Nah, ini bentuk sifat-sifat yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Allah Subhanahu wa taala di akhir ayat ini mengatakan orang itulah orang-orang si beruntung. Mudah-mudahan termasuk ita dengan beruntung, nggih. Amin ya rabbal alamin. Laksanakanlah syarat yang tiga. Pertama, mengajak kepada yang baik. Yang kedua, mengajak kepada amar ma'ruf. Dan yang ketiga, mencegah kemungkaran. Ini nomor satu. Kemudian di lanjutan ayat ini, ayat berikutnya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala takunu kalladzina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adzabun azim." Kalau ayat yang sebelumnya Allah mengatakan, "Wal takun," hendaklah kalian menjadi. Ayat yang sekarang yang tiang baca, "Wala takunu," jangan sekali-sekali engkau menyerupai sifat-sifat orang yang bagaimana? Alladzina tafarraqu wakhtalafu. Sudah diberikan satu agama oleh Allah Subhanahu wa taala, dia pecah belah agamanya. Sudah diberikan persaudaraan oleh Allah Subhanahu wa taala, diganti persaudaraan dengan besual-besual, saling jagur, saling lanjak, saling sematiq. Padahal kata Allah Subhanahu wa taala, "Mim ba'di ma ja'ahumul bayyinat," padahal sudah jelas datang. Sudah nyata datang di Al-Qur'an, kemudian melalui pribadi Rasul telah dijelaskan al-bayyinat. Al-bayyinat jamak daripada bayyinah. Bayyinah itu maknanya keterangan yang jelas, yang tidak ada kesamaran. Wah, jelas agama ante sini, ndeq naraq si samar-samar leq agama Islam, nggih. Yang halal jelas atau ndeq si halal? Taoq dah mbe si halal? Hah? Atau masih kesamaran? Kalau masih samar, silahkan tuntut ilmu. Pelungguh tahu mana yang haram? Tahu apa tidak? Hah? Kalau masih belum tahu secara sempurna, silahkan tuntut ilmu. Tapi pada hakikatnya, yang haram dan yang halal telah dijelaskan oleh agama. Yang halal, yang wajib kita jaga persatuan. Yang haram kita terpecah belah. Besiaq, saling jagur, saling kerantiq, saling pelengiq, saling apa malik, saling segala macam. Itulah yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis beliau. Beliau mengatakan, "Salasatun akhafuhunna ala ummati min ba'di." Araq telu macam hal siq santer kuhawatirang terhadap umatku setelah aku tiada nanti. Yang pertama, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dalalatu ba'dal ma'rifah." Yang pertama, siq paling tehawatirang isiq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penyakit ad-dalalatu ba'dal ma'rifah. Makna ad-dalalah, sesat. Ba'dal ma'rifah, setelah datang peringatan, setelah dapat ilmu, ilmunya tidak diamalkan, ajaran agama tidak dilaksanakan, justru dia melaksanakan yang sebaliknya. Lebih berat pertanggungjawaban dengan siq uwah mauq ilmu, kemudian salaq pegaweanne, daripada dengan siq ndeq neman mauq ilmu, terus salaq pegaweanne. Karena apabila dengan siq jahil, ampoq salaq pegaweanne, sekeq taoqne bertanggung jawab. Apa pertanggungjawabanne sino? Pertanggungjawaban terhadap pegawean sino siq salaq. Laguq apabila araq dengan siq berilmu, kemudian salaq pegaweanne, minimal dua tanggung jawabne. Siq pertama tanggung jawab terhadap pegawean siq salaq, siq kedua tanggung jawab terhadap ilmu pengetahuan. Jari ilmu sino ndeqne untuk teapal, nggih. Bukan untuk dihafal. Seperti Allah Subhanahu wa Ta'ala punya Asmaul Husna, 99 nama Allah. Apa nama Allah yang 99? Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, ya Maliku, ya Quddus, ya Salam, ila akhir. Semuanya kita tahu, 99 tahapal. Santer lueqne 99. Kemudian di dalam hadis Nabi mengatakan, "Takhallaqu bi akhlaqillah." Wahai umatku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, berakhlaklah engkau seperti akhlaknya Allah. Kita hafal akhlaknya Allah, Rahman, pengasih. Tapi kita tidak punya kasih sayang. Kemudian Allah bersifat As-Salam, yang merupakan sumber keselamatan, kedamaian, tetapi kita dalam kehidupan selalu menjadi sumber besual, sumber bejaguran, sumber saling nyumpaq. Itu dolalah ba'dal ma'rifah. Orang yang sesat padahal dia sudah terima ilmu dari Allah. Makanya di dalam agama Islam, orang yang murtad itu jauh lebih besar dan lebih berat pertanggungjawabannya daripada orang yang kafir asli. Misalnya dengan kafir asli, kemudian tame Islam, seluruh kelengeanne telang selapuqne kalau dia masuk Islam. Laguq apabila araq dengan murtad, sugul lekan agama Islam, kemudian tame malik aning agama Islam, wajib nengkadaq selapuq sembahyangne siq tetinggalang selame ne jari dengan murtad. Selapuq syariat-syariat siq wah tetinggalang selame dia jari dengan murtad, wajib tekadaq selapuqne. Laguq dengan kafir, mun tame Islam, ndeqne wajib. Misalne umurne 50 taun, tame Islam, ndeqne wajib ngadaq 50 taun sino sembahyang, ndeq. Itu kata ulama yang menunjukkan bahwa yang namanya orang murtad itu jauh lebih berat pertanggungjawabannya daripada orang kafir asli. Kenapa demikian? Karena orang yang murtad itu artinya dia keluar setelah memperoleh ilmu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena itu, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, tiang ajak pelungguh semua, mari kalau kita dapat ilmu, kita amalkan, nggih. Kan terdengar harus tebagus-bagus, ya wah tegaweq bagus-bagus sino. Terdengar bahwa kita harus saling sayang menyayangi, harus telaksanaan. Supaya jangan kena nyelontoq leq ite penyakit siq tesebut isiq Nabi siq paling tetakutin akan menimpa umat Islam. Kemudian yang kedua, wa mudillatul fitan. Yang kedua, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siq paling tetakuti mudillatul fitan, ay al fitanul mudillat, yaitu fitnah-fitnah yang membuat seorang manusia, seorang yang beriman menjadi tersesat. Apa misalnya? Lueq batur te, nauzubillah min zalik, mudah-mudahan ndeq naraq leq Lombok nggih. Lueq batur te sileq Jawa misalnya. Bahkan bukan hanya lueq, kalau lueq itu, kalau bahasa Indonesia itu lueq mulai dari berapa banyak itu? Dari dua apa tiga? Hah? Dua apa tiga? Kalau bahasa Inggris kan yang namanya banyak mulai dua. Kalau bahasa Arab yang namanya banyak mulai dari tiga. Kalau bahasa Indonesia? Hah? Berapa? Saya ndak bisa bahasa Indonesia soalnya. Ya, sekat bahasa Indonesia sini nih. Sekat bahasa Indonesia ini. Nah, bukan hanya banyak, begelanyat. Saudara-saudara kita, sesama umat Islam, batur-batur te dengan Islam sileq Jawa, araq leq Sulawesi, araq leq Kalimantan, lueq siq jari murtad, sugul lekan agama Islam disebabkan karena fitnah-fitnah yang luar biasa. Apa fitnahnya? Fitnah lekan kehidupan. Terlalu miskin, ndeq naraq penghasilan, datang dengan luar Islam, jauq Supermi sekarung, jauq beras sekarung, jauq kepeng, janjiangna ka mun sok de mele lalo aning gereja bareng aku, bareh anak de kanggo sekolah ndeqne bebayar, tebeng beasiswa, jangka nembe-mbe taoqne sekolah. Itu fitnah yang luar biasa. Nah, kita umat Islam di Lombok ini wajib hukumnya untuk menjaga jangan sampai fitnah itu masuk pada kita. Bagaimana caranya? Harus tepacu-pacu, Bapak-bapak. Jangan sampai kita jatuh ke dalam kefakiran yang membuat kita melarat. Di sini tempat berlaku hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kadal faqru ayyakuna kufra." Banyak kefakiran itu, kemiskinan itu membawa kepada kekufuran. Iman ditukar dengan Supermi. Iman ditukar dengan beras. Iman ditukar dengan uang. Ite ini jari ibroh, nggih. Bapak-bapak, pacu-pacu begawean, nggih. Pacu-pacu mete rezeki. Nengke leq dunia sini, leq dunia akhir zaman umat Islam, siq aran mete rezeki sino pardu ain siq pardu, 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 10 kali pardu. Karena lueq sebab fitnah datang karena sebab dari jalan rezeki, dari jalan kehidupan, keuangan. Ini yang termasuk di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi, mudillatul fitan. Kemudian yang ketiga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siq paling kutakutin kepada umatku, wa syahwatul batni wal farj. Siq ketelu, siq paling kutakutin, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, setelah aku meninggal, adalah syahwatul batn. Makna syahwatul batn itu hawa nafsu perut. Wal farj, dan hawa nafsu kemaluan. Ini yang ditakuti oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis yang lain beliau mengatakan, "Sayati 'alan nas zamanun himmatuhum mata'uhum wa qiblatuhum nisa'uhum." Nanti akan datang suatu zaman di mana banyak manusia menjadikan seluruh isi pikirannya itu adalah mata'uhum. Mata' maknanya due banda. Sejelo-jelo ndeqne bau tindoq mikirang kepeng nah. Banyak orang seperti itu, nggih. Banyak orang stres. Banyak orang yang bahkan stroke juga ada. Kenapa? Ndak bisa tidur. Kenapa ndak bisa tidur? Bukan karena miskin, justru karena terlalu kaya. Malam-malam dia dengar suara sapinya. Gok, ah, tenang hatinya. Baru mau tidur lagi, dia lagi dengar gok, ah, masih araq sampi. Pagi-pagi ndak ada suara, wih, gelisah sudah. Masih araq sampi atau ndeq? Ndak bisa tidur karena mikirkan sapinya. Ndak bisa tidur karena mikirkan hartanya. Syahwatul batn, perut. Padahal sekuat-kuat kita makan, bapak-bapak, ibu-ibu, nggih, Ndak bisa kita makan sehari itu. Hah? Berapa kali makan sehari semalam? Tiga kali. Sekali makan berapa piring kalau di Nibas? Hah? Sepiring nggih? Atau satu piring setengah mungkin. Paling banyak dua piring. Lengkap kita pakai komaknya, telur, terong, pakai ayam kalau ada rezeki, tambah daging kalau ada uang. Sudah ndak bisa kita, apa namanya? Berembuk. Ya. Dan memang umat Islam kan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mu'min ya'kulu fi," apa katanya? "Fi mi'an wahid, wal kafir ya'kulu fi sab'ati am'a." Padahal sekeq, padahal laguq itu permisalan dari Nabi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau orang mukmin itu dia makan pakai satu usus. Sekeq ususnya. Tapi kalau orang kafir makan itu tujuh banyak ususnya. Dia makan, katanya di dalam Al-Quran, "Walladzina kafaru ya'kuluna kama ta'kulul an'am." Kalau orang kafir itu makan semuanya serampangan diseruduk, yang haram dimakan, yang halal dimakan, punya orang dimakan, hasil riba dimakan. "Kama ta'kulul an'am," seperti sapi, seperti kambing, kata Allah. Kalau kambing lihat rumput, ndak perlu dia nanya siapa punya rumput. Begitu lihat ijo, langsung dimakan. Nah, kalau orang beriman tidak boleh begitu. Tidak boleh apa, seruduk, apa bahasa Anda? Ndak boleh ceroboh. Nah, ndak boleh nyeruduk apa saja. Kalau orang Islam disuruh hanya yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa qiblatuhum nisa'uhum." Kemudian pada zaman itu, pertama yang menjadi pikiran hanya harta saja. Yang kedua, "Wa qiblatuhum nisa'uhum." Yang menjadi kiblatnya bukan Ka'bah. Yang menjadi kiblatnya bukan Allah. Yang menjadi kiblatnya bukan ajaran agama, tetapi yang menjadi kiblatnya adalah perempuan-perempuan. Itu yang disebut di dalam hadis yang tadi, syahwatul farji. Maka saya ajak pelungguh semua, mari kita jaga, kita pelihara, nggih. Kita jaga, kita pelihara perut kita, kemaluan kita. Apa yang ada, mau isi perut, boleh, silahkan, tapi melalui yang halal. Kemudian juga kemaluan itu juga tempatkan pada yang halal. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa fi bud'i ahadikum sadaqah." Pada kemaluan kamu itu ada sedekah. Apa maksudnya? Hah? Apa maksudnya? Ada sedekah? Bertanya, sahabat juga bertanya. Jangankan pelungguh, sahabat saja heran. "Aya'ti ahaduna syahwatahu wa lahu ajr?" Ya Rasulullah, apakah seseorang dari kita mendatangi istrinya, kemudian menggauli istrinya, terus dapat pahala? Kata Rasulullah, "Oh iya, coba kamu pikirkan, kalau dia taruh pada yang haram, apakah dapat dosa apa tidak?" Kata sahabat, "Iya, dapat dosa." "Oh, kalau dia tempatkan pada yang halal, berarti dapat pahala." Itu kemurahan agama Islam, nggih. Itu kemurahan agama Islam. Intinya apa? Kalau kita hidup dengan ajaran, dengan peraturan, dengan pedoman-pedoman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah kita akan menjadi selamat. "Wala takunu kalladzina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adzabun azim." Jadi jangan kita menjadi seperti orang, jangan kita mencontoh cara-cara orang yang setelah diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmunya tidak mau dilaksanakan. Diajak untuk dia bersama-sama, kompak, bersatu, dia tidak mau bersatu. Dia memilih untuk bersual-sual. Ulaika lahum azabun azim. Maka orang itu akan memperoleh azab yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah min zalik. Kita berdoa mudah-mudahan semua orang yang beriman, mudah-mudahan semua terjauhi dari penyakit niki, nggih. Mudah-mudahan kita kompak, nggih. kompak, kebersamaan, terutama dalam hal-hal yang prinsip menyangkut agama kita, menyangkut desa kita, menyangkut masyarakat kita, harus kita kompak. Kalau dalam organisasi bisa saja berbeda, tetapi di dalam hal yang prinsip, yang pokok-pokok ajaran agama, kemaslahatan masyarakat, kemaslahatan desa, gubuk dasan kita, wajib untuk kita kompak bersama-sama. Agama kita berapa banyak agama Islam? Hah? Berapa agama kita, bapak-bapak, ibu-ibu? Satu agama kita. Ajaran untuk semua umat manusia di dalam agama Islam itu tidak dibagi-bagi. Misalnya orang Nibas sembahyangnya empat kali sehari semalam. Orang Lombok empat kali, kalau orang Jawa lima kali, kalau orang Arab 10 kali, tidak. Pada doang selapuqne pada sekeq ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu ajaran beliau. Itu yang dikatakan oleh beliau, "Taraktukum ala mahajjatin baidha lailuha kanahariha." Aku tinggalkan kamu, wahai umatku, sahabatku, berada di atas jalan mahajjah, jalur. Baidha, baidha itu maknanya putih, bersih, tidak ada kesamaran. Jalan yang sangat terang benderang. Lailuha kanahariha, malamnya sama dengan siangnya. Ini menggambarkan ajaran Islam yang satu, yang terang benderang dan tidak ada kesamaran. Di dalam masalah perjuangan agama wajib kita kompak. Walaupun kita berbeda-beda organisasi, berbeda warna baju, berbeda asal tempat tinggal, atau berbeda suku, atau berbeda bangsa, tapi kalau agama mengajak kita untuk menegakkan suatu ajaran, wajib untuk kita tegakkan. Nah, ini yang saya minta untuk selalu dijaga oleh warga Nibas. Dan pada sore hari ini, alhamdulillah, wah selapuqne. Wah selapuq, kalau kita lihat, memang kalau kita lihat majelis taklim aja, sepertinya aman desa kita, nggih. Coba di majelis taklim kita lihat semua bersama-sama. Walaupun mungkin ada yang saling gegedekan di sini. Ada yang saling gegedekan? Ada saja mungkin yang datang, begitu di majelis taklim dilihat ada musuhnya di depan. "Oh, itu musuh saya." Tapi duduk dia. Ndak dia besoal. Ndak dia besoal, itu bagus. Makanya kata Nabi dulu, pernah ada seorang sahabat namanya Hanzalah. Hanzalah mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, batur. Araq side masih inget-inget besoal dah? Oh, mun meliq majelis taklim masih diinget besoal-soal jaq, bah. Wah, ndeq naraq tadah, wah. Hah? Kata Hanzalah, "Pada waktu kami bersama engkau, ya Rasulullah, sang adem idap atin kami, ya Rasulullah. Tenang idap. Walakin afasnal aulad wal azwaj waddi'ah. Tetapi kemudian hati kami ini berubah setelah kami bergaul, kembali ke rumah, pergi ke pasar, kemudian ngurus due bande, ngurus segala macam, mulai dia berubah sedikit-dikit. Siq solah-solah, siq bagus-bagus, mulai ya tama virus-virus sekediq-sekediq." Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ririq Nabi gitu, dengar ucapan Hanzalah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Walladzi nafsi biyadihi law tadumuna ala ma takununa indi wa fi dzikri la safahatkumul malaikah ala furusyikum wa fi turukikum." Hanzalah, saya beritahu kamu, kalau saja engkau bisa istiqomah, hati kamu istiqomah seperti ketika berada di majelis zikir. Tetep ne bagus, tetep ne nyambung hatimu kepada Allah sama seperti ketika di majelis taklim. Sedang bersama dengan saya. Kalau engkau bisa menjaga hatimu terus-menerus seperti itu, la safahatkumul malaikah ala furusyikum wa fi turukikum. Malaikat akan turun untuk bersalaman dengan kamu di atas tempat tidur dan di saat di tengah-tengah perjalanan kamu. La ilaha illallah. Mun tebau, misalnya tejaga atente maraq nengke sini nggih. Ndeq naraq teinget-inget pesoalante nggih. Ndeq naraq teinget-inget otangte endah nggih. Ndeq naraq teinget-inget, pokokne tetokol wah. Ndaq naraq sekeq due ngantok ruanah. Sudah sore, ini memang waktu buat, tapi jangan tidur sebelum kita sholat asar, ya. Kata Nabi, kalau bisa engkau jaga hati kamu seperti ketika pada waktu berada di majelis zikir atau saat bersama-sama dengan aku, la sofahatkumul malaikah. Malaikat akan turun, nanti akan selaman sama kita. Tapi memang sulit, nggih. Kata Nabi apa? Walakin ya Hanzalah sa'atan wa sa'atan, sa'atan wa sa'atan. Laguq sepinate Hanzalah. Siq aran manusia sino mulane ndeqne bau tetepang atene terus menerus maraq atene ketika berada leq majelis zikir. Oleh karena itu, wahai Hanzalah, kata Nabi, sa'atan wa sa'atan. Artinya apa? Selang-seling. Tempo-tempo ite begawean, begawean, begawean. Mun araq pengajian, dateng leq pengajian. Araq dengan berzikir, dateng leq taoq dengan berzikir. Itu maksud Nabi sa'atan wa sa'ah. Selang-seling. Urusan dunia, urusan akhirat, dunia, akhirat, dunia, akhirat, dunia, akhirat. Seimbang akhirnya kehidupan te. Tenang zohir batin. Kalau ada orang yang dunia, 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 dunia saja, nauzubillah min zalik. Orang itu orang yang lupa diri. Dalam bahasa Al-Quran, wala takunu kalladzina nasullah fa ansahum anfusahum. Nah, jadi memang banyak manfaat dari majelis seperti niki, nggih. Lueq manfaatnya, dan memang ini majelis kalau kita pikirkan, ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, kalau di Jakarta, nggih, atau di sebagian tempat Pulau Jawa, wah jarang majelis-majelis seperti ini. Di Jakarta yang namanya pengajian itu kalau 100 orang datang, wah santer lueq wah. Wah majelis beleq wah. Kalau bisa 100 orang datang. Kenapa sedikit yang datang? Karena manusia sibuk. Macam sibukan urusan politik, perdagangan, segala macam sibuk. Sehingga hanya sedikit yang ingat. Hanya sedikit yang sempat atau menyempatkan diri untuk datang ke majelis taklim. Bahkan di sebagian tempat tidak akan datang orang ke majelis taklim kecuali kalau menerima undangan secara tertulis. Seperti di Bima. Tiang kan pernah ngaji di Sape di Bima sana. Yang datang itu wajib harus diundang baru dia datang. Pakai undangan seperti undangan begawe. Kalau ndak ada undangan begawe, jangan harap akan terisi kursi di pengajian. Jadi harus araq kursi lengkap, maraq dengan begawe rapat sino wah. Terus harus teundang sekeq-sekeq. Mun ndeqne teundang jaq, ndeqne mungkin datang dakaq neleq sedin bale. Walaupun di samping pengajian ndak akan datang. Itu kebiasaan di sana. Laguq ite alhamdulillah nggih. Alhamdulillah ite masih lueq pengajian-pengajian seperti ini. Kemudian juga masih senang hati kita, maka mari kita pelihara semuanya nggih. Ini pusaka dari para nabi, para rasul. Yang pertama membuat majelis taklim itu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang pertama kali membuat majelis taklim untuk sahabatnya di Masjid Nabi, Masjid Nabawi. Bukan hanya orang laki-laki, orang wanita juga boleh hadir. Seperti yang terjadi sekarang. Yang penting jangan begauk begalaq, nggih. Jangan bercampur, jangan saling singgung-singgungan, tapi terpisah laki-laki berjarak dengan wanita. Kenapa boleh wanita hadir? Karena wanita itu di dalam agama Islam bukan menjadi pelengkap penderita, bukan hanya menjadi hiasan, bukan hanya menjadi untuk gagah-gagahan, tidak. Yang namanya wanita itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, nisful ummah, nisful bilad, setengah daripada suatu umat. Kalau yang lakinya semuanya solah, laguq siq nine selapuqne lenge. Kah, ngumbe kenjarian tuh? Coba. Side siq mama-mama selapuq de solah. Laguq selapuq seninaq de lenge misalnya, nauzubillah min zalik. Oh, hancur, akan hancur masyarakat. Maka wanita juga wajib untuk tafakuh fiddin. Wajib untuk datang ke pengajian, mendengar pengajian, mengisi hatinya dengan ilmu pengetahuan, mengisi akalnya dengan cahaya ilmu agama, sehingga nanti akan menjadi seorang istri dan seorang ibu yang mampu berbakti kepada suaminya dan mampu mendidik anak-anaknya. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdliyin nahdliyat yang berbahagia. Jadi dari dua ayat yang saya bacakan tadi jelas pilihan kita, nggih. Pilihan kita menjadi orang yang mudah-mudahan mampu melaksanakan ayat yang pertama, yaitu yang saling bantu-membantu, amar ma'ruf nahi mungkar, dan mengajak kepada kebaikan. Itulah orang yang sukses. Kemudian di ayat yang kedua, kita hindarkan diri kita sejauh-jauhnya dari cara-cara orang yang memperoleh ilmu dari Allah Subhanahu wa taala, tetapi dia tinggalkan ilmunya. Dia ikutkan hawa nafsunya. Nauzubillah min zalik. Nah, ini mungkin yang saya sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan ini bermanfaat bagi kita semua untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah senantiasa menjaga hati kita, memelihara kelurusan niat kita, dan mudah-mudahan Allah memberkahi umur dan kesehatan kita. Amin ya rabbal alamin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kaum muslimin muslimat rahimakumullah, demikian tadi telah kita ikuti bersama dakwah Bapak Tuan Guru Bajang, Doktor Haji Muhammad Zainul Majdi, MA, dengan pokok uraian jangan tunda berbuat kebaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.